bwysig bod y Bala'n cychwyn yn dda. Colli'r gêm yn erbyn y Seintiau Newydd, ond mae'n ambas wych ymlaen y Corea. Cyfle cynnar i Corea! O, mae'n wastraffus, rwyd ochr. Ramsey yn hir tuag at Venables, ac unwaith eto, does neb yn cymryd cyfrifoldeb yn yr amddiffyn. Mae gan Venables ar ei drod dde! O! Ychydig heibio'r postyn gan prif sgoriwr uwch gyngrau'r Cymru. Chi'n disgwyl y bel yng nghefn y rwyd, ond heibio'r postyn y tro hwn. Leslie ar arwydd, y chwaraewyr yn torri mewn at y postyn agosa, ac yna mae'n cael ei ergydio, ac mae'n mewn, ac mae'n gôl. Y croesiad yn beryglus ac yn torri'n garedig EK ar ei drod dde, a heibio pawb i gefn y rwyd, a mae'r Bala yn heiddiannol ar y blaen. O fe ddath y gôl gynta o gic gornel gan Leslie, ac unwaith eto'r peniad, a mae'n mewn unwaith to, ac Anthony Kay am yr eildro sy'n rhwydo 2 funud a hanner yn unig wedi chwarae yn yr ail hanner. Mae'r Bala'n dyblu mantais ac ail gôl y noson i Anthony Kay. Evans, gwaith da i'w lledu ddi at Nathan Wood. Wood yn torri tu fewn i Price yn chwilio i groesi, mae'n gwneud hynny. Georgievski! Ac mae wedi mewn, ydy dwi'n credu bod hi. Cynorthwyd y dyfarnwr yn dweud i bod hi wedi croesi'r linell. A croesiad hyfryd Wood yn cael ei ffenio mewn gan Georgievski. Bala'n cwestiynu'r penderfyniad, ond pen y bont nôl yn y gêm yn syth. Dim ond 5 munud i wedi chwarae yn yr ail hanner. Pen y bont 1, y Bala 2. Venables yn ceisio creu llew hynna. Corea yn troi, heibio i Jeffries. Ond yn gic o Smotin. Nadi, mae'n gic gôl. Colin Caton ar ei drad yn cyfarth ar y dyfarnwr Tom Owen am gamgymeriad amlwg yn ei dib e. Rownd y gornel gan Miles Davis at Harris. Camgymeriad y tro hwn gan Kay. Croesiad mewn at Snaith! O! Yr arbediad gan Ramsey. Gwych gan Sam Snaith o'r croesiad. Y gic acrobataidd yn methu curo'r Alex Ramsey. Pen y bont yn gwella yn yr ail hanner. Mendes a Leslie dros y bêl, wal am ddiffynol o bem! Bod dwi ddim yn ddigon! Achos mae Stephen Leslie wedi rwydo'r drydydd i'r Bala i sicrhau y 3 pwynt. 4ydd gôl y tymor i Stephen Leslie. Pen y bont yn edrych i daro nôl yn syth. Wood a Kane Owen dros y bêl. Mae'n ffafrio chwaraewr trod chwith dros y wal! O, ac arbediad rhyfeddol gan Alex Ramsey. Ramsey yn hedfan trwy'r awyr i rwystro Kane Owen. Amser yn rhedeg mas i ben y bont. Bas ymlaen, Snaith at Clutton mewn yn Cwrt Cosby. Clutton! I ben y bont! A mae'n 2-2. A mae 2 munud yn weddill yma. Sodliad hyfryd gan Sam Snaith i lwybr yr eilydd Lewis Clutton yn rwydo ei ail o'r tymor. I think we should have been out of sight in the first half. I thought we had a blatant penalty in the second half, which we'll have a look on Scoria. But you know, the result is massive and crucial. Race, like I say, Race has established such a good team. There's not many teams who will come here and beat them. Were quite flat first half, and they were on the front foot, and they played really well first half. Second half, I thought it was the complete opposite. I thought we absolutely dominated the second half, and I was really proud of the reaction. I thought our second half performance was equal to their first, maybe even better. So I certainly thought we deserved a point in the end.